Ada huruf. Nah, ngaruh mang siahan. Bah, horas mang. Silakan mang, silakan. Horas. Hari nang harap perempuan ibu. Apa salah? Ayah. Woi. Oke, horas samang pendeta nami. Horas sama horas. Kok udah tiba-tiba ada di wilayah Datika ini emang ada acara apa ini emang? Oh, ini ada acara mamografi untuk kaum ibu. Jadi dari pagi kami jam 5 sudah hadir di sini untuk mempersiapkan segalanya. Ini saya perkenalkan dulu yang Bapak ini Bapak Marbun Banjarnahor, suaminya Inang Pendeta Ririn, pendeta kita yang baru. Bapak ini ya Bapak Kris Pandoli Harahap yang sangat terkenal kelucuannya. Amang Manik, Dewan Diakonia, mewakili sintua kita Amang Siahan hadir pagi-pagi. Oke, mamografi ya mang. Oh hebat sekali HKBP Cibubur ya mang. Hebat dong. Mamografi itu fungsinya untuk apa? Bisa diterangkan sedikit emang kira-kira mang? Mamografi ini sebenarnya adalah rangka mendeteksi dini untuk kanker payudara secara khusus. Oke. Buat kaum ibu ya. Kaum ibu. Oke. Itu dikhususkan untuk semua ibu atau kita khusus yang memang nggak mampu atau umurnya seberapa atau ada kriteria tersendiri emang dari panitia? Jadi sebenarnya sesuai dengan tahun kesehatan program HKBP pusat yang sampai kita tindak lanjuti di gereja-gereja, maka secara khusus HKBP Cibubur membuat program melalui tahun kesehatan. Panitia membuat program untuk pemeriksaan dini, mendeteksi kaum perempuan, tapi yang dipilih dari beberapa orang kaum ibu yang usia 40 tahun ke atas yang kurang mampu. Wah hebat sekali HKBP Cibubur emang. Jadi kita minta nih closing statement dari HKBP Cibubur seperti apa mang? HKBP Cibubur peduli pada kaum ibu. HKBP Cibubur satu hati, satu jiwa, satu tujuan. Jayalah HKBP Cibubur. Yes. Ada huruf. Nah, ngaruh mang siahan. Bah, horas mang. Silakan mang, silakan. Horas. Hari nang harap perempuan ibu. Apa salah? Ayah. Woi. Oke, horas samang pendeta nami. Horas sama horas. Kok udah tiba-tiba ada di wilayah Datika ini emang ada acara apa ini emang? Oh, ini ada acara mamografi untuk kaum ibu. Jadi dari pagi kami jam 5 sudah hadir di sini untuk mempersiapkan segalanya. Ini saya perkenalkan dulu yang Bapak ini Bapak Marbun Banjarnahor, suaminya Inang Pendeta Ririn, pendeta kita yang baru. Bapak ini ya Bapak Kris Pandoli Harahap yang sangat terkenal kelucuannya. Amang Manik, Dewan Diakonia, mewakili sintua kita Amang Siahan hadir pagi-pagi. Oke, mamografi ya mang. Oh hebat sekali HKBP Cibubur ya mang. Hebat dong. Mamografi itu fungsinya untuk apa? Bisa diterangkan sedikit emang kira-kira mang? Mamografi ini sebenarnya adalah rangka mendeteksi dini untuk kanker payudara secara khusus. Oke. Buat kaum ibu ya. Kaum ibu. Oke. Itu dikhususkan untuk semua ibu atau kita khusus yang memang nggak mampu atau umurnya seberapa atau ada kriteria tersendiri emang dari panitia? Jadi sebenarnya sesuai dengan tahun kesehatan program HKBP pusat yang sampai kita tindak lanjuti di gereja-gereja, maka secara khusus HKBP Cibubur membuat program melalui tahun kesehatan. Panitia membuat program untuk pemeriksaan dini, mendeteksi kaum perempuan, tapi yang dipilih dari beberapa orang kaum ibu yang usia 40 tahun ke atas yang kurang mampu. Wah hebat sekali HKBP Cibubur emang. Jadi kita minta nih closing statement dari HKBP Cibubur seperti apa mang?
HKBP Cibubur peduli pada kaum ibu. HKBP Cibubur Satu hati, satu jiwa, satu tujuan. Jayalah HKBP Cibubur. Yes. Yes. ada huruf Nah, harus mang siahan. bah horas mang Silakan, Bang, silakan. horas Ali nang harap perempuan ini. Ayah. Woi. Oke, Horas Amang Pendeta Nami. horas sama horas. Kok udah tiba-tiba ada di wilayah Tika ini emang ada acara apa nih emang? Oh, ini ada acara mamografi untuk kaum ibu. Jadi dari pagi kami jam 5 sudah hadir di sini untuk mempersiapkan segalanya. Ini saya perkenalkan dulu yang Bapak ini Bapak Marbun Banjarnahor, suaminya Inang Pendeta Ririn, pendeta kita yang baru. Bapak ini ya Bapak Kris Pandoli Harahap yang sangat terkenal kelucuannya. Amang Manik, Dewan Diakonia, mewakili sintua kita, Amang Siahan hadir pagi-pagi. Oke, mamografi Amang. Oh hebat sekali HKBP Cibubur ya Amang. Hebat dong. Mamografi itu fungsinya untuk apa? Bisa diterangkan sedikit Amang kira-kira Amang? Mamografi ini sebenarnya adalah rangka mendeteksi dini untuk kanker payudara secara khusus. Oke. Buat kaum ibu ya. Kaum ibu. Oke. Itu dikhususkan untuk semua ibu atau kita khusus yang memang nggak mampu atau umurnya seberapa atau ada kriteria tersendiri emang dari panitia? Jadi sebenarnya sesuai dengan tahun kesehatan program HKBP Pusat yang sampai kita tindak lanjuti di gereja-gereja, maka secara khusus HKBP Cibubur membuat program melalui tahun kesehatan. Panitia membuat program untuk pemeriksaan dini mendeteksi kaum perempuan, tapi yang dipilih dari beberapa orang kaum ibu yang usia 40 tahun ke atas yang kurang mampu. Wah hebat sekali HKBP Cibubur Amang. Jadi kita minta nih closing statement dari HKBP Cibubur seperti apa Amang? HKBP Cibubur peduli pada kaum ibu. HKBP Cibubur Satu hati, satu jiwa, satu tujuan. Jayalah HKBP Cibubur. Yes. Yes. ada huruf Nah, harus mang siahan. bah horas mang Silakan, Bang, silakan. horas. Ali nang harap perempuan ini. Ayah. Woi. Oke, Horas Amang Pendeta Nami. Horas sama horas. Kok udah tiba-tiba ada di wilayah Tika ini emang ada acara apa nih Amang? Oh, ini ada acara mamografi untuk kaum ibu. Jadi dari pagi kami jam 5 sudah hadir di sini untuk mempersiapkan segalanya. Ini saya perkenalkan dulu yang Bapak ini Bapak Marbun Banjarnahor, suaminya Inang Pendeta Ririn, pendeta kita yang baru. Bapak ini ya Bapak Kris Pandoli Harahap yang sangat terkenal kelucuannya. Amang Manik, Dewan Diakonia, mewakili sintua kita, Amang Siahan hadir pagi-pagi. Oke, mamografi Amang. Oh hebat sekali HKBP Cibubur ya Amang. Hebat dong. Mamografi itu fungsinya untuk apa? Bisa diterangkan sedikit Amang kira-kira Amang? Mamografi ini sebenarnya adalah rangka mendeteksi dini untuk kanker payudara secara khusus. Oke. Buat kaum ibu ya. Kaum ibu. Oke. Itu dikhususkan untuk semua ibu atau kita khusus yang memang nggak mampu atau umurnya seberapa atau ada kriteria tersendiri emang dari panitia? Jadi sebenarnya sesuai dengan tahun kesehatan
program melalui tahun kesehatan. Panitia membuat program untuk pemeriksaan dini mendeteksi kaum perempuan, tapi yang dipilih dari beberapa orang kaum ibu yang usia 40 tahun ke atas yang kurang mampu. Wah, hebat sekali HKBP Cibubur, Mang. Jadi kita minta nih closing statement dari HKBP Cibubur seperti apa, Mang? HKBP Cibubur peduli pada kaum ibu. HKBP Cibubur Satu hati, satu jiwa, satu tujuan. Selama hari Minggu madi hita saluhutna, guarni minggu ta sadarion, ima minggu pasapulutuluhon doktrinitatis, lapatanna hasitulu sadaon ni debata, dohok topik dihalo mohod debatado hamubon ni roha, atong tapuji matuhatta maredde mahita sa bukwede nomor 650 sada ayat sada sahat tu ayat tulu.
hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di perbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Disuruh debata do anakna, gabe perdengganan taringot tu dosatta. Hamu aliak kadongan, ngolosongoni dihaholong debata hita, ikodoh do hita masih haholongan sama hita. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata, pargo guna suatu dosan, amanami na di banua gijang. Mauliate marohanami tuho, ala dilehonho anak muna sasadai tuhami, jala di paluaho hami siyan gonggoman ni sibulis. Hupangido hami tuho, say ramoti mahami di bagasan hatam, asa margogo hami, jupamasa hasusan, dohot hagugutan. Say sama dosa nami, doho pangalasyon nami di hatam na badiyay. Say perbadiyay marohan nami marhite-hite toddim. Jala pamasok kami tuhang uluas sugut. Asa pujon nami hodisi, rodi salileng nileleng na. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredehita sa bukwede nomor 240 ayat sada dohot ayat 3. Tatangihon ma pati ni debata di minggu tasadarion imas yan pati paunopon doh lapatanna. Patik paunopon unak ko mamuno. Dia do lapatan ni oddo. Ikod dihabiari rohat ta debata jalay kon holong rohat ta dibana. Asa unang hitaolo mabahis sahit tunasa na mangulu. Ikon roha pangulu hoddo rohat ta dinasa na mangulu. Atong rak mangidogogo mahita siya Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pergugoy mahami, mangulahon na hombar tupatikmi. Amen. Maredehita sa bukwede nomor 622 ayat 1 do ayat 2. Si non la
atau poti madosata tua dopan di debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suhatu dosan para siroha na sumurung. Amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak pardosa na dangolon. Rotu jolo ni habang sa habadion mi. Manopoti jala mangangguk ko dosa nami. Mas sejo huarsahi hami ho. Marhite-hite pikiran dohot hata. Dohot pabahinan nami narway. Daku hahulungi hami ho siyan nasa roha nami. Dohot nasa tete nami. Dohot nasa todi nami. Dohot nasa gugo nami. Nang dongan nami. Dang doso diri nami hubayan hami. Dibayani tamado rimasanmu jala uhumomu hami tuhamatean sa liling nililing nay. Alay na maporus mahami nuang tua siniroham na gudangi. Mangido siyan nasa roha nami. Hasesani dosa nami sa luhut na. Sayurupi mahami paubah roha nami. Ala ni Tuhan Yesus Kristus anak kahulungan ni roham. Si Pangulo hami. Dohot alak ni guarmu na badiyay. Ali Tuhan. Saya si maroham di hami halak na dangolon. Amen. Tabigay maha tabaga-baga taringot Tuhan sesani dosa. Songonod doha tani Tuhan Jehovah. Nunga diar sahi hoa marhite sanak kadosam. Jala nunga dilojay hoa marhite sian ak kahajahatonmu. Au tutu, au sadiri menelisay ak kapangalausim ala ni hadir yokku. Jala dang behu paingot-ingot ak kadosam. Hasang nga pema di debata na digijang. Amen. Mari dehita sa bukwede nomor 437 ayat sada do ayat 3. Tatangihon ma turpu epistel di minggu tasadarion na tersurat di pesalmen 50 sada mamukka siana sada sahat tuaya 10 tajahama marsori-soring. Edde sian si Daud. Asi marham diau ale debata hobar tudeng gani basam saise sama akka pangalausiku hobar tugodang niya siniroham.
Ainung nga huboto akka pangalawsikku, jala say tongdo sosod di jodok kudosakku. Tungod do di bagasan hajahatod do tubu, jala di bagasan dosa di jakoday nangaw. Sayurasi maaw siya dosaku marhite sanggol, ay tungyas aho, say buri maaw asa sumaksak aw siya nitak. Ima sahat na, martua ma akka natumangihon hatani debata, jala na upiopsa. Amen. Maredehita siya bukwede o 650 ayat 1 dohot ayat 2. Tidak koma hapursiaw te songon nahin na tidak ko ni dongata sa hapursiaw di sadok portibion rak mahita madok. Aw porsea di debata Jehova ido ama pargogo na suatu dosan natu mapalangit doho tano. Aw porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehova nasasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabe siaton di parbadia adorang suabuguan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di haw pinarsilang na tuwa tubono toro dung ditanom na mulak mangulu di ari patuluhon na manaik tu surgo la hundul tu siamu ni debata Jehova amanay pargogo na suatu dosani di sima ibana pay mamulak sugot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate aw porsea di ton di parbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akka na badia dohot diha sesani dosa dohot dihatay na mandok mulak mangulu sogok daging ni halak na umate dohot diha nguluan na sorasuda. Amen. Manakasi titing namasa di Huriata Sadarion Minggu tanggal 10 September 2022. Naparjolo dadan anak seorang. Di bahasa-bahasa tuata do sada danak di keluarga Soni ha manurung inata boru simorakir. Seorang danak boru na di hari Senin tanggal 20 Agustus 2022 ingatan nasida di Jalan Haji Abdul Rahman Sada RT 10 Sada RW 5 nomor 22 Manang Wik 10 di keluarga Kamrol M Sinaga Inang Boru Simarmata seorang sada danak bawa na di hari Rabu tanggal 24 Agustus 2022 ingatan nasida di perumahan Oma Indah Jalan Bambu Onom Blok S7 nomor 12 RT 0 Sia RW 20 Kelurahan Sukatani Kecamatan Tapos Manang Wik 12.
Napaduahon ruas nataba. Tajalo do gabe ruas ni Uriata Fidela Fatnauli boru tapu bolon tanggungan ni keluarga Nyonya Insinyur H. Sibuaya boru pakpahan na rosian HKBP Parsaoran Sibagading Resort Panei Tonga Ingatan Nasida di Jalan Rawabola Komplek Gereja Manang Wiksada. Napatuluhon Nanaing Marbagas Titing Paduahon Naing Majalo Pasu-pasu Pabagas Sema Manahan Haryanto Siregar anak ni Amata Parmaehan Siregar Tubuni Inata Rosdelina Boru Simatupang ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur Sian Huta Jalan Nurul Yakin RT 14 RW Walu Kelurahan Kelapa Dua Wetan Manang Wiksia Dohot Orwana Lady Wanti Boru Marbun ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur Boru Niamata Mikdin Marbun Tubuni Nata Teolinda Boru Hobing Sian Huta Kelapa Dua Wetan Manang Wiksia Pamasu-masuon di Patupa di hari Sabtu tanggal 17 September 2022 di HKBP Cibubur Resort Cibubur masuk pukul 10 WIB. Napaupaton ruas Namar Sahid Tabuan ma ditangyangta akar ruas ni Uriata na di Bagasan Parsaiton sada Nyonya R Tapu Bolon Boru Nenggolan Sianuik sada pemulihan di Jabu. 2 Nyonya Manik Boru Butar-butar Sianuik 2 pemulihan di Jabu. Amang R Sibarani Wik 2 pemulihan di Jabu. Mary Boru Siobing Wik 2 pemulihan di Jabu. Amang B Hutagaul Wik Onom di Rumah Sakit Pluit. Amang E Napitupulu Wik Pitu di Rumah Sakit Adiaksa. Pitu Nyonya C Manurung Boru Siobing Wik 10 sada di Rumah Sakit Siloam. Napalimahon Dewan Koinonia Seksi Punguan Lansia hari Selasa tanggal 10 September 2022 Patupaon ni Huriata do sermon Punguan Lansia masuk pukul 10 WIB maringanan di GSM Gloria lantai sada naniuluhan ni Padita. Napon-napon Dewan Diakonia Komisi Kasih hari Rabu tanggal 14 September 2022 Patupaon ni Huriata do pelayanan Komisi Kasih dimulai pukul 10 WIB di GSM lantai sada. Napapituhon ucapan syukur bulanan. Sadarion papungupelean doita songon ucapan syukur bulanan tapasahat ma sian lasni roha songon parbueni hapor siauta. Napawaluon parguru malua khusus. Mulai sadarion sahatu minggu 10 September 2022 Patupaon ni Huriata do pendaftaran parguru malua khusus tuakka ruas ni Huriata nanaing marhasohotan. Napasiahon tahun kesehatian 2022 hari Rabu tanggal 14 September 2022 Patupaon ni Huriata do tahun kesehatian do rapot panitia maringanan di GSM Gloria lantai sada masuk pukul 10 siawib naniuluhan ni Padita marhite titingon pinangido tusude panitia asaro madohoti rapoti. Napa 10 pengumuman obar tu program kerja ni Huriata tahun 2022 marhite titingon pinangido tusude ruas ni Huriata naso pasahaton peliat tahunan asa di pasahat bema peliat tahun tuhuria manang tusitua wiknabe
nomor rekening Bank BCA 6280744110 Sada atas nama AKBP Resort Cibubur. Napar pudi ruas Namoding. Nunga Marujungolu ruas Nihuriata Ima. Sada Tigor Simanjutak Manang Amariko Nainan umur 67 tahun. Hinabaluhon ni Inang Linda Wati Boruserait, maringanan di Jalan Raya Jambore, Gang Patahillah, RT Onom, RW 10 Tolu, nomor 20 Sada, Cibubur, Manang, Wik Walu. Modeng na di hari Rabu, tanggal 7 September 2022, kemudian na di hari Kamis, 8 September 2022, di TPU Susukan, Ciracas. Nampak dua hon, Gopar Beston Manurung, Manang Opuni Sibungadoli Nahinan, umur 74 tahun, hinabaluon ni Inang Mintaria Boru Sinurat, maringanan di Jalan Swadaya, RT Sada, RW Onom, nomor 20 Lalu, Kelurahan Kelapa Dua Wetan, Manang Wik 5. Moding na di hari Sabtu tanggal 10 September 2022, kemudian di hari Senin 12 September 2022 di TPU Pondok Ranggon. Sadarion las di Patu Pahuriado permingguan dot pangapulion di Bagas Nasida masuk pukul 8 WIB. Nuaing sahak mahita tu perningotan ruas ni Huriata Namoding rap mahita jongjong. Ujung perdalanan ningolu ni dongat tahun Laos paingoton hita do sudi nang hita pe di sadatiki tongdo songon nasida ikomoding alani totong mahita marpakirimon na mangulu salileng di Portubion jalasai hobas manang sadihari pehita laho manadikon tanoon. Taingot mahatan itu hata di pangukapon 14 ayat 10 B. Martua ma akan amate di bagasatuani olat nyon tutu di doktor di masohot manasida sian paru kilon nasida ay namangiu matu nasida niula nasida. Tabuam masude keluarga nang sisolot na tinadikon ni dong atta naung jumolo modingon asa anggiat ma tuata mga pulina sida alani martangiang mahita di bagasar rohata B martangiang mahita. Amin.
Pangonima titing namasa di Mingguta Sadarion, akatiting nasing boy mataja di buku warta jemaat nang tatiok be tuhama nama masu-masu. Tabigima kor ina para rekames.
tabigema kor ama partukoan. Maredehita sebukuede nomor 512 ayat sada satu saterusna Uhud papungu pelean.
damene di batana sumurung sian saluhut roha imana mangaramuti ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita amanginang na hinaholongan ni Tuhata hatani di bata dihita di bagasan mingguon iman na nene sian evangelium ni si Lukas biddu 15 ayat sada sahat rodi ayat 10. Lukas biddu 15 ayat sada sahat rodi ayat 10. Ujahahu matuhita ganup tapayutihut ma di bagasan rohata songonon ma tarsurat disi. Dungi di pasolhot torop akasi jalobeo doho si perdosa diri na tuibana laho tumangihon hatana. Jadi marmunguk-munguk ma akaparise doho si boto surat iya hatana sida dicakonodo akapardosa pola sa panganan ibana doho nasida. Gabi di hatahon ibana ma upamaun tunasida. Isi hamu sahalak par biru-biru 100 anggota dep parsada siani naso tuminggalhon nasia pulusiai di ladang laho mangalului naso taridei pai maju pangsa ia dung dapot sa dia pehomma tuabarana sian las nirohana. Jadi dung saat ibana tujabuna di bapungu ma ale-alena dohot hobbar hudulna didok matuna sida marlas niroha mahamurab doho tahu ala jupang au biru-biruku naung magui hudok matuhamu sumantusido gumodang las niroha di banua gijang mida si perdusa sahalak na ulu pau bahon rohana asamida sia pulusia partigor naso olo pau bahon rohana sida. Adong maulaning paropuan na marhepeng 10 hupang. Anggomago sada siani naso pagalakon na palito jalamanapui bagas na mangalului takas hupang na magoy pay majupangsa. Iadung jupangsa di papungu ma aka ale-alena dohot hobbar hudulna madok marlas niroha mahamurab doho tau ala nong jupangau hupakku namagoy hudok matuhamu sumantusido masa las niroha di jolo ni aka suru-suruan ni dibata mida sahalak si pardusa na baubahon rohana ima sahatna hurian ni Kristus na hinaholongan topik ta di halomohor debatado hamu baun ni roha. Jadi mulu taring tu hamu baun ni rohaon dang tardok beo nate guarna pe roha sanggu lingobuk do hape inate song dito hedene ngalubau kebetulan hona udah natuari jadaga songona hurang dengan suaraon rupaning anggo lago pak ni pertukuan ni walak ko do nakin nate gitu. Memang babenon amanginang songo dia do hita asabu tong mangulu di bagasan na marhamu baon maul do muba di halak batak di do somal na do peamna do daong dangi mula-mula atong ay dia do hamu tada do ngalilik kamu di Cibuburobah somal na do peamna do bakona gabi ubatakat doa halak si piroko siya kamu bah ate iya molo nunga bakko nga maol be molo bakko nga cenderung itu karakter nong baku na maol di pauba ima diok ni halak batak ale ada orang sohit saat hita tuhamu bon niroha merbarita majos lokin heado sahalak evangelis marjamita di huria na hubulus
Rona sida sian Jakarta on tiki di huta hami. Di jamitana di baboto humma na heru na sida marpungu aka evangelis di luar negerian. Di sukumma, di sukun sahalak dongan na sa punguanima sian Inggris hati hai, di sukuma tu evangelis ni halak kitaon. Ngasih dia liliko gebi Kristen. Halusinasida dengan bangga mengatakan sian bortian ni dainang nunga Kristenau. Wah, itu deh. Maksudmu ada orang sotu budo peho nga Kristen? Itu dah. Ai Kristen do omakku. Kristen do bapakku. Jadi seorang jala tubuh di hakarestenot duau. Ada orang sotu bu piau nunga Kristenau. Ai ido makana guarhupe Kristen do. Jala mardongan sian hatan di debatado manang sian bibil do guarhi. Dang pola hudokon guarna ati buarong sa guar do tita di sona teh. Dungiro mahala Inggrisona Fanglison hurua dang binoto latar belakang ni hala Ingrison naung Kristen kiado manang songon amat taud do dido ibana masongonon. Molo songoni ho mahala Kristen na dumangol. Batar hato tong evangelison. Buasa na dumangol lao di dok rohana. Songon na ilay ba na patakason. Manang manukumuse. Alay, de duduti nasian luar negeri mamadokon. Ay so diatu si ho hakaristenoni. Ahado hakaristenoni. Hurian ni Kristus na hinaholongan out sugari pedi sukuton itu hita ganuk marsada-sada. Adiga do hita Kristen. Mulai adiga do hita Kristen. Rabu itu dokonot tamana alus ta hampir sarupa do evangelisi. Manang adong musin asing man dokon bah Kristen nau dung tardidi. Dung dididi au di bagasan gore de bata ama anak dotor di. Perbadi ya nga Kristen nau disi. Alesa sitong na manginang dung terdidi hita tohoma memang Kristen do hita. Jala iru sa sitong na pengesahan pentahbisan na tutudo hita halak Kristen. Ay ganup halak na terdidi di bagasan gore de bata ama anak dotor di perbadi no ang Kristen ni. Ale cukup do holani. Songo dia do hakaristenoni. Jala tabo to doa do sa siktong na hakaristenoni. Itap ni dia do pangatusyot tataringo tu Kristen. Jodoh hede honede bukede te Kristenau ape hutodong ijo do au dakwo to at sugari ede disukut ede favorit idora. Manang ede na jujut hede hon dilanggatan idora. Karena memang itu sebuah pergumulan bagi kita manginang. Hea do hita manukuton Kristen doao. Sian na julo manginang do na sian narubi. Adong do pangalaho na hurang na sala dihalak na mengaku Kristen ibana. Manang tadok majo na mengaku marugamo ibana. Manang na martuhan ibana. Adong do bakko. So na huruk na kinsomal na peam na bakko na nunga karakter na so terpaubah. Jalan odo na jut hita hurang merenungkan manang menggumuli maparhamaolhon taringo tu hakaristenoni. Parugamo do hita parugamo. Partuhat do hita yes parhutuhan. Tari dedui diturupuk taon. Parise dohot si boto surat. Anggo parbinotuan taringo tu debata jangan tanya. Anggo parbinotuan taringo tuhatan di debata, patik ni debata, ruhu nasihat debata, unang sukun parise do si boto surat. Talu hita. Humebat do nasida sian akana porsyai. Itu makana ulomo roha memakai istilah daripada martuhan tumagot do halak na porsya. Ai bodo halak martuhan aledang adong ha porsyon na.
Adong do pangalaho nama cai maralo tuhatan di bata manang tu pengiduan di bata dingolo ni halaparise dohot si boto surat. Imana saya mangarajumi diri na duminggan siya na asing. Perdusa dui. Dangi boto yaha. So itu deh Tuhani. Ada kecongkakan iman. Ada kesombongan rohani. Menganggap orang lain gumudang dosana. Ubadiat duau. Sumitong duau senasing. Dangadong yatu si manangaha. Sasitong na mereka hanya tahu tentang Tuhan inang amang. Mereka hanya tahu tentang Allah. Tetapi mereka tidak tahu apa keinginan Tuhan. Ido Kristene. Molo tarajumi dohita Kristen. Ikon sa dohita mangatusi manada dia dolomo ni rohani di bata. Dang holan taboto dolomo ni rohani di bata. Manang songo dia do di bata. Alai ikon sa dohita mangatusi apa keinginan Tuhan yang harus saya lakukan. Unang saya memerengi hahurangan di dongan. Ate. Unang saya memerengi hahurangan di dongan. Anggona hurang di dongan ni lo mahurang. Rohana sih. Alai buah dohea dohita memereng hahurang ata. Asing. Perdalan inatan. Juit na musik. Habi ba na juit siya ni. Asing sanggul inatan. Bulak ina musik. Habi ba na sungul ni. Asing amatan. Layan nate. Jujud hita apalagi hita halak bata kalau jujud kita marsa orang manginang. Nah dawa kita nama katatai kan. Saya mamereng orang ni dongan. Habis sa sitong na hea duhu bigi halap padang. Nanda kwatu si hata padang. Molo mertuduh-tuduh saya ada dongammu, saya ada jari tu dongammu, tuluon tuho do ininna, dak boto halak bata adong songone. Molo dituduh saya ada hasalan di dongammu, tulu hasalanmu diho. Saya ada matu Tuhane. Jujur dohita songone. Sai lomor hatta mamereng hangurangan di dongan, jangan. Dang Kristene, dang lomoro hane di batana songoni. Itu benar terjadi masa di bagasan turpuk tahun dan nama kata tayo do Tuhan Yesus do aka perdosa dina do aka si jalobio di halak parise do si boto surat odo dosa perdosa na sumalin. Mereka dianggap sebagai pengkhianat. Mereka adalah pendosa yang besar dan layak dan suman Jesusi gurui. Maka tatai rak mangan dok nasida ai pardusa dui di bawah Tuhan Yesus dona di pikiran nasida asala na mangan na tinang sek tahu na manganok kan tahu jimo halak batak manang di dia saya dulu do saksang na manganon dok sadenai MG kebutuhanmu do MG migomak iya. Saya dulu itu halak batak. Saya dulu itu mik gomakon. Asing majo bolo satay majo dia kana samar lo monor watu bigomak. Anggau satay bigudang mak. He ado di ore dokter awasa una malam bigomak. Bahulu itu tong di jolona. Anggo di budi na dang bah. Songoni do he ado inata muruk tua wala bigudang wala bigomak. Pulu itu. Di dia. Di jolona. Anggo di budi na. Beset tabui. Mangamma apalagi di hitalak batak di permanganon itu tabu nama katatai dang adong halak batak hohom dang adongi mulu batak di bana dah mulu batak taburu persauran di sido Jepang nama si babuan isini roha sakap hido makana di hida Jakarta odo nama gua teh ngajarang behita rak mangan di Jabuta bu amar repot sudi ngaborak jam tongonom mulai jam sia si patah hola dibereng dak dan aki ngamudu besudi kadang bingung do iba Senin sampai Jumat karejo ido teh buado teh henra Tapi hari Sabtu libur. Tu dia berhita tu
mulur Sabtu. Tu sopo? Itu dah, tu pesta. Hari Minggu tu gereja, do takala nasi adigat do hita. Di sido persauran. Lausian persauran ini bodoh hita masih paingotan. Bodoh hita masih urupan. Pabotohon ahado na pinangido ni rohata. Tak binoto manang ahadi hatai Tuhan Yesus rap dot akasi boto do atakasi jalobeo manang pardusai. Alai tertuju do pamerengan manang perbinegan ni Tuhan Yesus ungut-ungut ni si boto surat do Parisei yang menganggap dirinya lebih hebat rohaninya, yang menganggap dirinya lebih hebat manada Tuhani, yang menganggap dirinya lebih kudus dari orang lain. Ali justru tarida mak nunga gabi bakkoi di bagasan ngulu nasida hasomalan nasida nasopola dinggan persauranna tu halak na asing terlumobi tu si jalobeo HP Kristen manang nabdi tadda de bata ikon taboto do ahado lo menirohane de bata nanaing tapatupa di bagasan ngulut tahun. Ino makana epistel tanakin tabudo mulut ajahan akin namanginang. Ya, mulut ajahan akin epistel tai sian Pesalmen 50 sadaya teh. Ujunaro edesian si David. Ujunaro panurang nata manopot ibana dung diparjol mana Betseba. Inatani si Uria na dibuat nai natin nakonaing. Asi maroham diau ale di bata hobar tudinggan di basam saya si sama aka pangalosyukku hobar tu gudang ni asi ni roham. Ketika kita sudah menganggap kita sudah mengenal Tuhan manada di bata tatadama dirita nunga di dia hapor syota manang pos ni rohatta tu ibana kon Kristen manang halak na porsiana tutu mahita nasopo lama mereng hasalaan ni halak molo David manang si Daud jujur di bana pabotohon dung rosinatan panurirangi didok diakui bana dok jok do suku-sukun di bagasan rohani si David apa salahku ale dung ro panurirangatan asi maroham diau ditaringoti ibana dosana tersunggul maibana di dosana. Itu maka namanginang ketika kita mau melihat kesalahan orang lain lihat dulu kesalahan kita asa dinggan hita asa boi tapatuduhon bahwa ngulu ni halak Kristen ni ngulu napai ngotot diri tersendiri dok iko boi do hita mangatusi lo menirohani di bata ikon mampu hita madok ngununga mardosa au ikon mampu hita madok nunga salah au ay molo nunga salah teh mengaku salah dete bodo songona masa nuengon asugari ko imada au do mabunuh babayno do bahacir aku selesai on satu mar diurut tahun depan nama si dungon ya unang baju tu nasingin ada tapi pikir rupa dengan tapi gay maju ya atsugari iya saya salah selesai rahuku pe mangatusi doi di bahani atsugari adong pengakuan salah dobah ya do hitam marsading teh unang paguguhui nang eneng-eneng epidoku kamu asa unang dibutuh halak teh ay namar sa dingon ngiri-ngiri sidap dua teh ya asugari pajupang hita imadalay salam mo ba imadayda salam mo da dang gabi dokon hopet tong ida sono do hatam da badang tebu da bacir aku da ba satu punggung acit na muse na citar aku apalagi ditikini ning otoro pesta nu pusenui habe ngatul taw na salpu hatami da beda na cita da ba na ahore do dokon na muse sapa soy dokon rupaning asugari pajupang mak maju lebah isinya keberatan tidak ada dan itulah yang dilakukan Tuhan ketika dia mengumpamakan
Ada anak yang hilang, adong biru-biru namago, adong dirham, adong hupang namago. Seolah-olah nasia pulusiai dang diharekoto di mana. Seolah-olah kan itu main. Habis asitong na mulo diepitui hudok madihamu sumantusido gumudang las ni rohani banua gijang mida si pardosa sahalak na ulo paubahon rohana. Asa mida siya pulusia partigor na sopola paubahon rohana sida. Ada perubahan, ada keinginan untuk menyatu dengan Tuhan. Itu na dipanggil di mata. Ketika kita menyadari bahwa kita adalah orang percaya, kita harus mampu menggantungkan kehidupan kita kepada Tuhan. Ikut tinggil dohita di hatana. Ikut tinggil dohita ahado lomoni rohani di mata. Asa gabi anakon hasia kita. Asa gabi buru hasia kita. Dia memperhatikan apa yang diinginkan Tuhan. Seolah-olah yang 99 dang adong artina. HP dang. Nasu ulu do pau rohana. Saya dingani-ngani. HP na sedanai dilului. Soina malas di rohana. Ala ulu ibana dibuat Tuhan Yesus. Songon hupang molo dihalak Yahudi nang di hati hai. Hupang itu tanda masdui ate. Tanda bahwa dia sudah menikah atau tunangan. Adong do pige-pige di ulunon manang dianting-anting da do akalana asing. Molo magoi kesal di bana. Songon cincin kawin teh do teh. Adong cici kawin saya dipelihara sampai peot-peot rupa ninga teh. Ya. Wah, wasa songon ya cincin kawin non. Seolah-olah cici kawin ini nagabi mengikatkan itu. Angga hugar sudah tikini bah. Itu. Swear. Itu. Garis di. Esok kepekku. Nah tidur horope namar utang do tikini ra ate. Itu garis do. Nih natas ku kaman non. Rupanya. Iya. Dah pola mengikati. Alai argado di ina halak Palestina tikini hupangi. Argahia dui. Itu makanya saya berusaha ibana mangalului. Sampai dapat. Dung dapat las marohana dipiu mahalak isi hamu na ulo rabdo tamar las ni roa nung ngajupak ku hupangi tanda simbol martabat ni wanita manang buru-buru nung marasohotan amanginang songodi dolas ni rohani di bata dia ma nabui pasonakon rohani Tuhani dapotan hasonangan do halak na mangalului hasonangan ni rohani di bata gabi edena pesongon edene pertukuan itu nasonangau dung namar Tuhan inam sik tu buru deh Tuhan ji Roma musia kaina disambak musia dengan do panogum dan gabi tadok rupaning 1 kali 2 kali kau sakitin dan songoni bedini halak na persiada nasonangau saya dilulu di batado halak nama pare ima holongna songonima ngulu ni hita halak na porsia ikon partot ni debata do hita idola Kristen maboto mangalului majalahi ahado lomo ni rohani debata dang lomo ni rohatta ay mangihu do taatusi lomo ni rohatta dung taboto lomo ni rohani debata atau di halom hod debatado halak na perubahan rohana ada perubahan ke arah yang lebih baik martanyang mahita Tuhan debata mola tema dihatam na pengotok kami na hinaloh mohomi Tuhan asa jupang dihami ngulu na marhamu baon ay di halom hod hodo hamu baon ni roha dihami akan aporsia diho asa marhiti hamu baon ni rohai lamhu parhamaul ho kami ma pajomi suang soni nang pasu-pasum di perdalanan ni ulu nami lam takas madihami songo dia do di bagasan perdalanan ni ulu nami marparange mangula kasulon nami
Ali Tuhan ajari kami. Asa ganup tiki tarjol mahami, sadar kami. Mamikiri tutudu kami hala Kristen manang na porsia. Manang hola na Kristen do kami. Dang mangulu kami di hakaristenon. Dang mangulu kami di pos ni roha na tuhoy. Di bahini marpamuati roham. Molo sa jut marsak ho Tuhan. Ala ni parangin nami. Di bahini di perdalanan ng ulo nami paingot kami amang asiroham. Pasu-pasu mahami sa luhut na dia madalani sa minggon. Mardame sonang mahami Tuhan ala horap dohot kami. Urupi kami patupahon akan luminggan ho Bartolomeo ni roham. Ajari kami asang ngulu na Kristen ngulu nami dinamadalani aga partikiani. Daw siya dusa. Daw siya namaben sugu roham nang sugu ni rohani dongan nami. Asa jupang marihami Tuhan dame doklas ni roha di parsaoran nami. Tarpasu-pasu ma ulaw nami. Pasu-pasu akaruas ni huriam hakabibici buburon na mena magudang satu nama tua. Ingot kami dia kadongan nami dia kana marsahi Tuhan. Inang tampu bulun burnenggulan, inang manik buru butar-butar, amang si barani, inang Mary buru si hombing, amang gimanurung, amang bihuta gaul, amang ina pitupulu, dot inang manurung buru si hombing. Dot akadongan namin naso hugwari hami Tuhan na marsahit dinganan na dijabu naman ng rumah sakit. Ali Tuhan apehon tangammu nagok pasu-pasui pamalupon na sida. Asa hisar pamatang na. Buy na sida mangula kaulaw na ho Bartolomeo ni roham. Pasu-pasu malas ni rohan ni ruas ni huriam na di pasora kokoda danak tu keluarga manurung inang burusi morakir song-soninan di keluarga sinaga do burusi marmata. Tabalas ni rohan na sida Tuhan ala di pasu-pasu ho parsaripon na sida marhiti hasosoran ni danak. Ibu-ibu magudang madanaki di bagasan hai pason magudang di partodion nang di pardagi ngope gabi anak da burju siulu yajar mabiar tuho song-songin naturas na parbisugi lo mangajar hon marmemehon akan adinggan ho Bartolomeo ni roham aza gabi naturas na bisu tong naturas na jupang hapor siyaw na dinggan di perkembangan ni anak konai nang dia ka yanako ni huriam nane mancalo pasu-pasu pabagason imamanahan Haryanto Siregar dot lindaw Lady Wanti buru marbun nang mancalo pasu-pasu parbugason na sila Tuhan siyak komar hiti huriam di hakabibici buburon para di rohana sida Tuhan asa toktong na sida madalani parsarepion na haduan di bagasan lomo ni roham asa gawiri penadinggan na sida Tuhan pasu-pasu na sida nang aka persiapan di pesta dot akan asing pe homana pasikopon asa tutu marlas ni rohana sida mamuji pasanga pengguar muda badai ingot hami di ruas ni huriam nang jumulo modding ima 3 juta nahinan amang gopar beston menurung nang dia lapos ya tonga-tonga ni keluarga na sidang Tuhan apuli keluarga na tinadikon ni nang marujung ului asa positu tu rohana sida Tuhan nang pedang rap nasida di portibion alai toktong do holong mumadongani keluargai nang pesodong be ama di tonga-tonga nasida pergugui aka ina na babalu urupi aka yanakon nang ditadikon amatay asa toktong nasida ingot dia kapuda nang ajar na torasna nong jumulo modingi alai naing majumulo nasida Tuhan manggatukod diri na hola tuho asa ho Tuhan mangatur saluna perdalanan ningulo ni aka keluarga na tidak dikon ni namo dingi atong hupasatay may saluna sa minggon pakubasyo di tonga-tonga ni huriam juluani lakani aka parhubas na makubasi ulaw ni jala sungguli aka ruas ni huriam asa diganup aka pakubasyo ni parpunguan ni huriam odopro aka ruas ni huriam laho makasih holi parjupangani atong pasatan madiri nami tuho Tuhan asiruham di akasihol dohot lungun ni rohanami diragam ni Tuhan asiruham najujut hu pangiduhami tuho di paranakonon di parkarejuan di hayipason dut akalana asing pe ho Bartolomeo ni roham mapasa tuhami asiruham sisa dosa nami mangasaon Kristus Yesus jalo mahami
Amin. Mari Demahita.
Adihon ayat dulu las jongjong mahita. Tatanya kon mapiliata martanyang mahita. Ali di batama namin na di Banua Gijang. Hodo harorowan ni saluhut silong lehon na dinggan do nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat tami masya na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Sa ijalo may gabi uap na hucus di julom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasya kami pilihanon pati buluhon harajomu di tonga-tonga ni huriam dot di portibion. Buhay maruhan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami gudang ni silon lehon mi tuhami. Asalam girgir hay mandok mauliati tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliama namin na di Banua Gijang, say pinurbadia maguarmu, say Roma harajonmu, say saut malomo ni roham di Banua tuangon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa diarion hanguluan siapari. Si sama dosa nami, songon panisa nami di dosa di dongan na mardosa tuhami. Una kami tugihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho, di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho, di dopakon Tuhan de batama buhina tuho, jala di pasaor hon madamena tutodim. Selamat hari Minggu Tuhan memberkati. Selamat hari Minggu. Ya. Selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati.